Góðan og blessaðan daginn, í dag þá ætlum við að dempa okkur í Sálm 22. Við ætlum að fara að fjalla spádóma sem hafa ræst í Biblíunni og við ætlum að spyrja okkur, fjallar Sálmur 22 krossfestingu Jesú Krist og hversu mikið að smáatriðum koma þar fram? Þannig að þetta ótrúlega skemmtileg spurning, ég búin að eyða deginum hérna, ég stúdra Sálm 22 og ég hlakka ótrúlega mikið að tala bara allt það sem kemur fram í þessum sálmi og hvernig það bendir á Jesú Krist. Þannig að við skulum dempa okkur í það. Alright, þannig að ég ógeðslega spenntur í dag, ég elska að nördast í því að skoða spádóma í reyningunum. Akkurat núna þá erum við sem kirkja að ganga í gegnum Daniels bók, 7. og 8. kafla og erum að fara í 9. kafla, það sem er talað komu Messias og gefið upp á ár og sumir vilja telja upp á dag, hvenar Messias mun koma. En það eru margir sem að horfa á spádóma og segja að þeir séu ekki mjög áreiðanlegir út af því að oftast þegar að fólk vill segja ég með spádómsgáfu og annað eins og segja hluti sem að eru frekar svona víðir og hægt að túlka á mjög marga mismunandi vegu. En við ætlum að dempa okkur í Sálm 22 og við ætlum að sjá, er rök fyrir því að þetta sé spádómur Jesú Krist sem uppfyllist í krossfestingu Jesú Krist og við ætlum að dempa okkur í þetta. Við ætlum að ræða Sálm 22 og þetta er actually sálmur sem að Jesús vitnar í þegar hann að deyja á krossinum. Ein setning sem hann segir í Matteusarguðspjalli 27. kafla í 47. versi, þá segir hann og nón kallaði Jesu hárri röddu Eli, Eli, lama sabachthani. Það þýðir guð minn, hví hefur þú yfirgefið mig? Nú, sálmur sem segir í byrjun Sálmi 22 að hann sé skrifaður af Davíð, ef þú pælir í því hvenar Davíð lifði, þá er það 1000 árum áður en að Jesús Kristur kom og munum að sérstaklega það sem við erum að tala hversu mikið bendir þetta á krossfestingu Jesú Krist, munum að þegar þessi sálmur er skrifaður, þá er hann skrifaður 500 árum áður en að krossfestingin er þing, áður en að krossfestingar eiga sér stað. Þannig að það er ekki eins og gaurinn sem er að skrifa sálminn, er að horfa á krossfestingu eiga sér stað og hann er að reyna að lýsa krossfestingu. Hann hefur ekki séð krossfestingu eiga sér stað. Það er Persía 500 árum fyrir Krist sem að byrjar með krossfestingar og svo kemur Alexander Mikli, hvað 361 fyrir Krist, hann tekur yfir Persíu og krossfestingar svona fylgja Grikkjum eitthvað í gennum tíðina en það er ekki rosalega vinsælt. Svo kemur Rómaveldi sem að byrjar hann að 64 fyrir Krist ef ég man rétt að þá verða krossfestingar vinsælar og Rómverinir byrja að þróa krossfestinguna og gera hana svona að einhverju hlut sem fólk fer reglulega að sjá. Þetta var svo mikið hryllingur að þeir bönnuðu það að það veri krossfest rómverska ríkisborgara, en það var krossfest þjófa og svona, það var mjög sjálfgæft að það var krossfest allavega rómverska ríkisborgara. En svo er það, já, hann tekur hann að 64 fyrir Krist, kemur rómverarinn og þeir byrja að nota krossfestingarnar meir og meir. En svo sjáum við, úps, ég ætla að slökka þessu hérna, svo þetta sé ekki að bökur allan tíman. En svo sjáum við aftur og aftur krossfestingarnar eru notaði í svona cirka 400 ár þangað til að Konstantín keisari kemur og tekur yfir og það sem hann gerist er að hann gerir krossfestingar ólöglegar og ég held að það sé kringum 312 áru eftir Krist það sem að hann gefur út lög að það megi ekki lengur vera að drepa kristna á strætunum, megi ekki lengur vera að grýta þá eða drepa þá á leikvöngunum með ljónum og annað eins og ég held að það sé í þeirri skipun að það er líka orðið ólöglegt að krossfesta fólk. Nú, áður við förum í Sálm 22, þá verðum við fyrst að spyrja okkur, er eitthvað sem gefur til kynna að þessi sálmur sé yfir höfuð spádómur? Þú veist, mér langar ekki bara að haga mér eins og þessi spádómur og reyna að leysa ykkur á gátu sem áraunverulega ekki að vera til staðar. Ég held að þessi ljóst, ef þú lest hennan texta, ef þú lest Sálm 22 fyrir einhverjum mannesku sem veit svona röfli hvað Jesús Kristur gerði, hvað hann lifði fyrir, hvernig hann dó og annað eins, þú lest Sálm 22 og þú spyrð manneskuna hvaða manneskja í mannkynssögunni er þetta lag eða þessi sálmur og ef hún veit eitthvað líf Jesú Krist þá á þessi manneskja eftir að segja þetta er Jesús Kristur, augljóst það. Það er svolítið skemmt að það gera þetta saman með hana Jesaja 53. Þú getur lesið þessa tvo kafla og þú getur spurt ef þú veit eitthvað Jesú Krist hvernig verið að tala hér og það eru margir sem muni segja þér Jesú Kristur, það er verið að tala Jesú Krist og þetta er mörg hundru árum áður en að Jesús Kristur kemur til staðar. En auðvitað, ef þú ert gyðingur og þú trúir því að Jesús sé ekki Kristur
Kristur er bara gríska orði fyrir Messias sem þýðir hinn smurði ef þú trúir því að, að Jesus er ekki sá sem að var hinn smurði eða var Messias að þá ert þú ósammála því að, að Salmi 22 snúfust Jesu Krist nú sumir af þeim rabbinum sem að hafa skrifað athugasemdi við Salm 22 í gennum tíðina og ritin þeirra flest öll svona athugasemdarit gýðinga eru bara til staðar eftir Krist Nú þeir vilja segja margir hverjir að, að Salmi 22 sé ekki messianskur salmur, snúist ekki messias. En samt eitthvað sem bendir til þess að áður fyrr, þá var það hugmyndin að þetta var messias og sumir af rabbinum sem segja að þetta augljóslega messias. Nú, vinsælar hugmyndir salmin þegar gyðingar horfa hann á salm margir þeir sem hafa skrifað athugasemdir við hennar salm, þeir vilja hann taka hann í sundur segja þetta vess á við Hesekía konung, þetta vess á við Ester drottningu, þetta vess á við Líf Davíðs og annað eins en þeir eru sammála að þetta er salmur ekki bara Líf Davíðs, þrátt fyrir að hann var skrifaður af Davíð en að það haldið til dæmis mjög vinsæl kenning í því að þessi sálmur sé Ester drottningu þegar hún kemur fram fyrir konunginn og hún veit ekki hvort hún muni halda lífi eða ekki í Ester bók 5. kafla eða þessi 1 að þá að greinilega einhver hefði í gyðingdómnum að hún hafi sagt þennan sálm og það hefur verið bæn hennar þessi sálma að Guð myndi frelsa hana frá þessum konungu og ekki láta hana láta lífið en svo það einhverjir sem hafa skrifið gegnum tíðina og ákveðin vessi þessum sálmi að þetta sé þjáningu Messias. Nú til dæmis eins og rabbinin Rashi vers 27, hann hefur skrifað að þetta sérstaka vers sé Messias og Midras sem eru skrifgyðinga sem var skrifað áður en Mesoretic textin kom til staðar og við förum aðeins út í það hérna á eftir. Midras Pesikta Rabati 37. kafli annar vers og 37. kafli 130. og annað vers segir að þessi sálmur eigi allavega hluta til Messias. En það ótrúlega merkilegt því að flest allir eru ósammála það, eru frekar sammála það að þetta ekki Líf Davíðs. Að þegar þú lest ekki hennar sálum þá ekki í Lífi Davíðs sem þú sérð sem á við hans líf. En þeir vilja samt seint viðurkenna það að þetta sé Jesu Krist. Og mér finnst voðalega lítið í þessum sálmi benda á Ester drottningu þegar maður ber líf hennar saman við hennar sálm en þegar ég les hennar sálm þá passar þetta fullkomlega við krossfestingu Jesu Krist og Jesus Kristur hann vitnar í þennan sálm þegar hann að deyja á krossinum við verðum að muna hér áður fyrr þá var þessi sálmur ekki þekktur sem sálmi 22 það var ekki komin kaplaskipti og vestskipti í biblunar hann var ég til dæmis á börn veist, og ég syng nokkur lög fyrir þau svona sem ég syng aftur og aftur og ég til dæmis get byrjað á laginu og þau vita nákvæmlega hvað lag ég að tala og þau geta byrjað að syngja lagið áfram ég get sagt, þú veist, ég elska þig frá okkar fyrstu kynnum og svo allt einu kemur Sigur og stóttir minn inn og hann segir, enga liti fegur ég en þig, dótti farum heiminn ótalótal sinnum, hún heyri kannski fyrstu setningarna í laginu en hún veit samt allt lagið sem ég að tala og ég, það er kerfið sem þeir notuðu til að þekkja þessa sálma. Þeir sögðu fyrstu setninguna í sálminum þannig að þú myndir muna eftir öllum sálminum í heilsinni. Þannig að Guð, Jesús Kristur, er á krossinum og hann segir Guð minn, hví hefur þú yfirgefið mig? Sem fyrsta setningin í sálmi 22. Svo Jesús hann minnir alla þá sem í kringum hann og þekkja reyningarnar á þessa reyningu sem talar hann á meðan reyningin sjálf að rætast. Ótrúlegt. Þannig að lesum sálm 22, byrjum á fyrstu þremur versunum, til söngstjórans, lag hind morgunróðans Davíðssálmur. Guð minn, hví hefur þú yfirgefið mig? Ég hrópa en hjálp mín fjarlæg. Guð minn, hrópa ég daga en þú svarar ekki og nætur en ég finn enga fró. Fagnaður eindir. Hann að hrópa á Guð. Guð að leifa þessu gerast. Guð, faðirinn, úthellir réttlæti og dóm sínum á Jesu Krist eða Messias.
rétt eins og talaður í Jesaja 43, hann myndi þjást fyrir okkar syndir og okkar miskjörir sem við ætlum að fara í næstu viku ef við náum að klára þennan sálum hér í dag. Þetta var konungur en hann myndi koma og hann myndi þjást og við höldum áfram vers 4-6 og samt er þú hinn heilagi sá ríkir upp yfir lofsöngum Ísraels. Þannig að fyrsta sæningin ekki að gera lítið úr Guð, hann segir hér, samt er þú hinn heilagi sá ríkir uppi yfir lofsöngum Ísraels. Þér treystu feður vorir, þeir treystu þér og þú hjálpaðir þeim, til þín hrópuðu þeir og þeim var bjargað. Þér treystu þeir og urðu ekki til skammar. Nú í sálmunum er mynd okkur á að Guð er þess megnugur að koma inn í þessar aðstæður og bjarga einstaklingum frá þessum voða kringustæðum sem hann finnir sig í, en hann leifir þess að gerast. Hann hefur frelsað þjóð sína aftur og aftur í gennum tíðina og hann getur frelsað þennan þjón sinn en hann leifir þessu að gerast. Nú fyrir við í vers 7 og það kemur meira detail hvað nákvæmlega að gerast. 7-9 En ég maðkur og eigi maður til spots fyrir menn og fyrirlitin af líðnum. Allir þeir er sjá mikjur að gísað mér bregða grönum og hrista höfuðið. Hann fól málefni sitt rotni, hann hjálpi honum, hann frelsi hann, því að hann hefur þóknin á honum. Þeir eru að grína á honum. En og aftur er það mjög svipað spátumi í Jesaja í 53. kafla sem við vonandi förum í næstu viku. Hann var fyrirlitin. Hann er ekki bara talin skrítin, heldur hættulegur. Eitthvað sem þarf að losa sig við. Það er ekki hort á hann með gildi lengur, það er hort á hann sem mafk. Og það er gert grín á hann, við sjáum það. Og hvað sjáum við við aftöku Jesu Krist á krossinum? Það er nelt skilti fyrir ofan á hann sem segir konungur gyðinga og það er gert í gríni. Það er ekki til að gefa hann einhvern heiður út af því að það verður að vera að drepa hann á veg sem aðeins glæpamenn voru drepnir á. Það var látið á hann þyrni kórónu í gysi, gert grín á honum fyrir að vera konungur gyðinga þannig að þau bjuggu til þyrni kórónu og letið á höfuð honum það sem að byrja að blæða. Þeir rifu skeggið úr andlitin á honum. Þeir lokuðu á augu hans og byrjuðu að slá hann og segja spámaður, segðu nú hver var að slá þig. Svo er aðrið sem segja, hey, þú frelsaðir öðrum, frelsaðu nú sjálfa þig. Eða, hey, þú sem sagðist alltaf rífa niður musturið og byggjað upp á þremur dögum, getur ekki frelsa sjálfa þig. Þannig að það er aftur og aftur það sem við sjáum við krossfestingu Jesu Krist er að fólkið er að gera gys að honum á meðan hann er að þjást og deyja. Sama borg sem tók við honum fyrir nokkrum dögum fagnandi, allt í einu hrópar krossfestið hann. Sama fólk og hrópaði fyrir nokkrum dögum, hósanna, hósanna, allt í einu vilja fá hann dauðan. Og horta á hann með fyrirlíkingu. Og eins og Jósef í Biblunni, sem var svikin af sinni fjölskyldu, sem var fyrirlitin, sem var seldur í þrælahald og Guð notaði þar aðstæður, hann var komin til Egyptalands, hann varð kom til valda og endanum þá var það í gegnum þessar aðstæður þar sem að hann komst til valda í Egyptalandi og Guð vendaði fólk sitt frá mataskortinum sem var eigið sér stað. Hann þýtti drauma Faraós komandi þurrk og matar þrengslið og endaði á að vera einstaklingurinn sem að frelsaði Ísraelsmenn. Og það er það sama með Jesú. Hann er betri Jósef. Hann seinkaði ekki bara dauðanum fyrir Ísraelsmenn eins og Jósef gerði. Hann sigraði dauðan. Hann var fyrirlitinn, hann var seldur í hendur heiðingjanna en eins og með Jósef myndi Guð nota þessar aðstæður til að frelsa líðsinn. Þannig að við sjáum þetta þema í gennum alla biblina og við höldum áfram í versi 10. Já, þú leiddi mig fram af móðurlífi, lest mig liggja örugan við brjóst móður minnar, til þín var mér varpað frá móðurskauti, frá móðurlífi ert þú Guð minn. Ver eigi fjarri mér því að neyðin er nærri og engin hjálpar. Þannig að von þessa messías er ekki byggð á fólki heldur Guði. Lærisveinn Jesu Krist var búinn að svíkja hann, Pétur var búinn að afneita honum, engin maður gat frelsað hann frá þessum aðstæðum sem hann var í. Hann var hataður af satikum og farisum, hann var krossfestur á Rómverjum og afneitað af lærisveinu sínum. Engin maður gat hjálpað honum í þessum aðstæðum sem hann var komin í. Og eins og með restina af
þetta finnst mjög merkilegt. Við spátum að reyningina þegar það á við Messias, þá er mjög oft tekið fram móðir en aldrei tekið fram faðir. Sem er náttúrulega, ef þú ert kristin þá trúir á að María May, hún var hrein May þegar hún átti Jesu Krist, að hann var ekki getinn af líkamlum uppruna, heldur var hann var þetta gefið af Guði. Nú, Jesaja 7:14 til dæmis talar þetta. Fyrir því mun drottinn gefa ykkur tákn sjálfur, sjá yngis mær verði þunguð og fæðir son og lætur hann heita Emmanuel. Emmanuel þýðir Guð með oss. Þetta sést líka í Mika kapla 5 versi 3. Nú, íslenska þýðingin, hún er svo æðislega stundum. Við sjáum til þessu bara í þessu versi. Ok, hann segir, drottinn ætlar að gefa ykkur tákn sjálfur, yngis maður verður þunguð og fæðið son. Hvað er táknið við það? Textin á við hrein mei á son. Það er yfirnáttúrulega tákn út að við vitum hvernig krakkar verða til. Það er ekki hverju miðvikudegi það sem einhver hrein mei eignast son. Þannig að táknið er að hrein mei er að fara að eignast son. Þannig að yngis mær í þessum texta er á mjög mörgum, heldur flestum þýðingum, þýtt sem hrein mei. Nú í fyrstu Mósebók kapla 3, versi 15, þá sjáum við þetta lovorðum þennan komandi Messias og það nefnt móður en það ekki nefnt faðir og það áhugavert við þetta vers er að það talað sæði konunar sem hvergi annars staðar nefnt. Náttúrulega, þú veist, bara skrítið orðalag, ekki satt? Og fjandskap vil ég setja milli þín og konunar, milli þíns sæðis og hennar sæðis. Svo talar þennan hann. Það eru flest allar bandaríska þýðingar þegar þýða þetta vest þá tala hann mun merja höfuð þitt og þú skalt merja hæl hans. Að það er einhver sem mun koma og hann mun heyja stríð gagnvart djöflunum og hann mun sigra. Þú munt merja hæl hans en hann mun merja höfuð þitt. Í íslenskunni þýðingunni þá er þetta það skal merja höfuð þitt og þú skalt merja hæl þess. Nú, svo er annað stöð sem við sjáum í þessum orðum, til dæmis orðið maðkur. Það segir ég maðkur en ekki maður og kannski er ég að lesa of mikið inn í þetta en ég fór eins að skoða hvaða orð fyrir maðkur verið að nota í þessum texta. En þetta er ekki bara einhver ormur, þetta mjög sérstök tegund á ormi og hebræska orðið sem notað er tólea sem oftast þýtt sem skarlat í biblinni. Mér varst það mjög áhugavert. Allt í einu byrju, hér ykkur ormur og allt í einu það þýtt rosalega oft sem ykkur ákveðin litur, ykkur rauður litur. Nú, þegar þú byrjar að kanna þennan sérstaka orm, að þá sérðu að þetta ormur sem að þekki svona í Miðausturlöndum, hann fer upp á tré, ef hann ætlar að fjölga sér, þá fer hann upp á tré, hann festi sig við tréð og í þrjáta, svo byrjar hann að gefa sér bönn og hann byrjar að búa til skel yfir tréð. Allavega, þetta er mjög áhugavert að skoða hvernig þessu ormur er. Svo byrjar bönnin að borða hennan orm og svo skilur þessi ormur eftir svona rauðan blett á trénu. Þetta er rauður litur sem var notaður til dæmis í klæði æðstapressins í gamla testamentinu. Það var notaður hennan lit til þess að lita klæði og annað eins. En svo í þrjá daga þá er verið að geta móðurina ef ég skildi þetta rétt og svo deyr hún og skelin er tóm. Þannig að þetta er svona áhugavert, kannski er alveg mjög auðvelt að segja, kannski ert að lesa svolítið mikið inn í þetta. En mér finnst það bara mjög áhugavert að læra minnum orm, það er áhugavert hvað maður fyrir að stúdira þegar maður byrjar að stúdira biblina. Þannig að kannski ef þú vilt tjekka á þessu, það getur að fara að tjekka á þessum orm og hvernig, það er mjög marga vegu sem þetta bendir á Jesu Krist. Svo færist þetta, þessi ormur, frá því að vera rauður yfir að vera hvítur. Og náttúrulega minni mig á vessi hann að syndir í þar eru svo skarlat en það verður hvít sem mjöll í biblunni. Mjög áhugavert, þannig að eða langar að tjekka þessum ormi tólega ormi, þá endilega tjekki það þessu. Við förum í vest 13 til 16, sterk nöyt umkringja mig, basans uxar slá hringum mig, þeir glenna upp genið í móti mér sem bráðsólkið öskrandi ljón.
Mér er helt út sem vatni og öll bein mín eru gliðinu sundur. Hjarta mitt er sem vax, bráðna sundur í brjósti mér. Gómur minn er þurr sem brendur leir og tungan loðir föst í munni mér og, duft, og í duft dauðans leggur þú mig. Minni mig á að tala með þurra munni hérna. Hann er umkringdur óvinni sínum. Þeir eru komnir til þess að sláðrónum og honum er helt út sem vatni og það er áhugavert við dauða Jesú að þegar hann er stungin, þegar hann er búin að deyja, að þá er stungið í síðu Jesú og það kemur hvað út? Blóð og vatn. Honum er helt út sem vatn. Nú einhverjir sem eru menntaðir í læknisfræðilegum greinum hafa verið að tala það að ef að blóð og vatn rennur út saman á þessum sérstaka staði í líkamanum að þá þýði það að einstaklingurinn hafi dáið úr einhverju sérstöku hjarta áfalli eða eitthvað svoleiðis sem ég hef ekki hugmynd og ég ætla að geta þykjast verið eitthvað að útskýra fyrir einhverju nákvæmlega hvernig það allt saman virkar en það passar mjög vel við bæði það sem kemur fram í þessum vessum þegar hann segir mitt hjarta er sem vax brána sundur í brjósti mér en það passar líka við hvernig Jesús Kristur deyr með því að kalla Hann kallar út orð og deyr svo sem ekki venjulegu dauðdagi fyrir krossfestingar því að þeir sem eru krossfestir þeir dóu oftast með því að kafna til dauða. Þannig að þú getur ímyndaðir að það ekki auðvelt að vera kalla eitthvað út rétt að orðinu kafnar til dauða. Til dæmis eins og þegar Jesús búin að deyja, það stungið í síðun á honum til þess að sjá til þess að hann sér alveg 100% dauðin og út kemur vatn og út kemur blóð. Og svo hvað gert við ræningjana í kringum hann þess að tvo, það brotið aðeim lappinar. Því að þú þurftir við krossfestingu, þá ertu hengdur upp og öll líkamsþyngdin byrjar að dvelja á brjóskassanum, á herðunum og svona og þú byrjar, beiniðin byrja að svo, þú dettur úr lið, brjóskassin og rifbeinin þau opnast, þú getur ekki losaði við andlidráttinn, þú getur ekki andað almennlega nema með því að íta þér upp á löppunum og hvað gerist til þess að drepa hinna tvo ræningina, þeir brjóta þeim lappinar þannig að þeir kapni fljótar til dauða nú, og hann er þystur, hann er þjáður hann er þreyttur bein mín eru gliðnuð í sundur er líklegast ótrúlega góð lýsing á sársökunum við krossfestinguna með að hafa líkamsþyngdina á þér á þennan hátt eins og við vorum að tala þeir sem hafa rannsaka til dæmis afleiðingu krossfestingar þeir benda á að líklega myndi manneskjan fara úr lið á öxlunum að rifin myndi færast út eins og ég var að tala og þú gætir ekki anda almennilega nema með því að lifta þér upp nú hebresku orðið er peres statet sem er bókstaflega mynd upp á bein að leysast sundur frá hvort öðru eða að dreifa sér sem mjög góð lýsing á hvað að gerast í krossfestingu þú ert það búið breið úr þeir og meir segja með rifin þín sjálf þeir breiðist úr þeim þegar að þú ert festur á við á þennan hátt þetta bókstaflega það sem að gerast á krossinum það tekið hann nótt áður en hann krossfestur hann barinn af farisum hann barinn af Herodes og mönnum hans Hann barinn í höll Pílatusar, það rifið á honum skeggið, það slegið hann með svipum og svo framvegis. Og það áhugavert að rabbínin Pesikta skrifaði á 8. öldinu eftir Krist og lætur þessi orð Davíðssálmins í mun snúast Messias. Hann segir, það var að vera þjáninga son Davíðs sem gerði það að verkum að Davíð brást í grát og segir Gómur minn er þurr sem brendur leir og tungan loðir föst í munni mér og í dufti dauðans leggur þú mig. Munniði að þetta er gyðingur sem er skrifað hann trúir ekki þessi sálmur séu Jesú Krist en hérna er hann að segja þetta er verið að tala hinn smurða, Messias eða Krist og þegar við horfum á hvernig þetta á við Jesú Krist og þá sjáum við að þetta á mjög vel við. Allir þessu sálmur er bara að lýsa krossfestingu Krist. Nú, í þessum metras vilja þeir meina að þetta eigi við framtíðar þjáningar og dauða Messias, son Davíðs. Og hann deyr. Það kemur fram í textunum, alveg í seinustu versunum, þú leggur mig niður í, hvað segja, sand dauðans. Og í duft dauðans leggur þú mig. Þannig að þessi maður, hann er að þjást, hann er að deyja, hann er dáinn.
hann er lagður niður í duft dauðans. Nú við höldum áfram í versi 17. Því að hundar umkringja mig, hópur illvirkja slær hring mig, hendur mínar og fætur hafa þeir gegnum stungið. Come on! Þetta bara, veist, ok, getur við ímyndaðir einhverjar aðra aðstæður, það sem þú ert að labba á og einhvern veginn er þau að stinga báðar henduna hennar og báðar fætuna hennar. Getur við ímyndaðir munið, þetta skrifa 1000 árum fyrir Krist, 500 árum áður en að krossfestingar eru þekktar og það er langt í burtu, það er að Persíu og áður en að krossfestingar eru vinsælar. Hvað getur stungið þig í hendur og fætur, allavega? Ná, takk eftir því, hann segir, takk eftir því að hundanir þeir umkringja mig. Hér er við að tala fólk sem er ekki sterkt, það er ekki tignað mikið, heldur er fyrirlitlegt fólk. Það er fólk sem er bara ógeðslegt. Þannig að fólk í kringum hann sem er að njóta þess að sjá Jesú Krist þjást. Þetta er ekki eitthvað sem gerist bara inn í herbyggi ykkur staðar. Þetta er ekki bara eitthvað morð sem að enginn annað sér, þetta er opinber aftaka. Það er fullt af fólki í kring. Við erum búin að sjá það nokkru sinnum, held ég allavega tvisvar nefnt í þessum sjálfum ég hinga til, að það var að tala líð sem er búið að safnast í kringum þetta. Þetta er ekki eitthvað sem gerist í ykkur afskiptu herbyggi eða það sem enginn sér. Það er mikið af fólki til staðar og horfa á þetta. Nú, sumir vilja segja, og þetta er spurning sem ég hef oft fengið og mótmæli sem ég hef oft heyrt þegar það kemur að þessum sólum. Það er einhverjum sem segja textin á ekki að segja hendur mínar og fætur hafa þeir gegnum stungið, heldur á textin að segja eins og ljón liggja þau hendur mínar og fætur, og þú getur lesið þetta á íslensku og verið svona, það er svolítið stór munur þannig á sendingunni. En í hebreskunni þá er þetta bókstaflega munur sem að skapast á við að taka eitt staf úr og láta eitt stað inn. Það er tekið stafin vaf úr og látið stafin jut í. Og ef þú gerir það, þá breytir setningin frá því að vera gegnum stungin yfir í að vera það eru ljón sem að liggja á hendur mér og fótum. Nú, eins og kemur fram, þetta kemur fram í Mosaretic textunum. Ég veit ekki hvað íslensko orðið er fyrir Mosaretic, þannig að vonandi fattar einhverja þann úti hvað er að tala Nú, eini munurinn að ná er þessi stafir. Ef þú tekur eitt stafin út og lætir hinn inn, þá breytir setningin algjörlega. En flestir átta sig ekki á því að Mosaretic textin sem að við byggjum Gamla testamentis þýðinguna á fyrir flest allar biblíur í dag er texti sem var þýddur og skrifaður fyrir 1000 árum. Þannig að jafnvel þó að Gamla testamentið sé mun eldra en Nýja testamentið, þá erum við að byggja þýðingu okkar á Gamla testamentinu á yngri texta heldur en Nýja testamentinu. Það er ótrúlegt. Það eru ekki margir sem áttu sig á því að þessi Gamla testamentis hebreska sem við erum að nota, þetta rit sem við erum að nota til þess að þýða biblunar okkar, er aðeins 1000 ára gamalt. Það nær ekki til einu sinni tíma Jesu Krist eða fyrir tíma Jesu Krist. Þannig að þegar við höfum fundið afrit af Gamla testamentinu sem er eldra en Mosaretic textin, til dæmis í Kúmran höllunum, dauðahafsritin eins og það eru þekkt, þá var fundin fullt af rítum sem voru mun eldri heldur en sá texti sem við notum í dag til þess að þýða Gamla testamenti, og það var mjög spennandi til þess að sjá hversu áraðanlegur er Mosaretic textin sem við erum að nota til þess að þýða biblunar okkar. Nú, eitt sem var áhugavert sem kom fram í Kúmram höllunum, það kom afrit af Sálmi 22, og þá byrjaði fólk að rífast þetta vers, því að í þessu eldra riti, held ég skrifaði 150 árum fyrir Krist, þetta rit sem fannst í Kúmran höllunum, Dauðahafsritin, að þar kemur fram gegnum stungin, ekki eins og ljón sitja mér hendur. Og það sem er áhugavert líka er að það var þýðingin sem kemur fram í 70 manna þýðingunni. Leif mér að útskýra hvað 70 manna þýðingin er. Það er sérst gríst fyrir eitthvað í kringum 200 til 100 fyrir Krist, ekstra þar á milli, að þá var tekið sér til og þá var búið til gríska þýðingu á Gamla testamentinu, því að það var tungumál
margra gýðinga á þessum tíma þannig að þau vildi búa til gríska þýðingu á Gamla testamentinu og það var tekið sér til og gert gríska þýðingu á Gamla testamentinu á þessum tíma og þar stóð gegnum stungin það var bara í Mosaretic textunum þar sem að kemur fram ljón sitja mér hendur og fætur basically þannig að það áhugavert að ekki margir átti sig á því að 70 manna þýðingin eða það sem þekkt sem Septuagint á ensku eldri heldur en Mosaretic textin sem við notum til að þýða Gamla testamentið okkar í dag Nú, en spurningin þessi, hvers konar aðgerð verið að lýsa hér í versi 17? Hvað geti mögulega gert það að verkum að einhverju gegnum stungin á báðum fótum og báðum höndum? Ég get ekki ímynda mér hversu skrítið það fall þú veist, hvernig færðu sár sem á báðum höndum og báðum fótum án þess að vita hvað krossfestingin Munið, þetta skrifa 500 árum áður en að Persía byrjar að nota krossfestingar og hvað, 900 árum áður en að krossfestingar eru gerðu vinsælar og þróaðar af Róm og gerðar að því sem við þekkjum í dag. Ótrúlegt, ótrúlegt. Nú segjum sem svo að við segjum, ok, textin segir að þetta eru ljón sem að liggja mér hendur og fætur, sem eru mjög lillir auk fyrir, by the way. En ef myndi gefa okkur það, textin þýðir það að það eru ljón á höndum mér og fótum mér, hvað gera ljón? Þau býta, þau gata hendur, þau gata fætur, allavega, mér finnst það bara skrítið þessi spurning sem hefur komið. Nú, en með það í huga að þetta þýðir gegnum stungu, þá þetta ótrúlega líkt Sakaría, kapla 12, vers 10. Sem íslenska þýðingin á biblinu þýðir hræðilega. Já, lesum þetta. Og þeir munu líta til mín til hans sem þeir lögðu í gegn. Lögðu í gegn þýðir gegnum stungin. Ég held að það sé bara miklu betri þýðing. Þeir stungu mig í gegn. Þeir munu líta á þann sem þeir stungu í gegn. Það sem líka ótrúlegt við þetta vers að Guð að tala til Ísraelsmanna og hann segir Þeir munu líta til mín, komma, til hans sem þeir stungu í gegn, sem rök Messias, sama sem Guð. Guð Messias, Messias Guð. Og fyrir í versinu þá líst að fyrir þetta muni andi náðar og miskunar koma á Jerusalem. Og þetta, þegar að tala náð og miskun, þá get ég ekki annað en hugsa Jesu Krist. Það boðskapur fagnaðarinsins að við þurftum að náða halda, við þurftum að miskunna halda og Jesus Kristur kom fyrir fórtsýna á krossunum þá hefur hann veitt okkur aðgengi að hásæti Guðs sem börn Guðs hann hefur gert okkur að sínu börnum hann hefur tekið skuldabrefið sem þjakaði oss með ákveðum sínum og hann hefur neltað á krossin og annað eins loksins uppfyllist lofvörð gamla testamentið mentisins í þessum manni Jesu Kristi og allt það sem bendir á komu Messias og þeir munu leitast eftir náð í þeim sem þeir gegnum stungu. Ótrúlegt. Því að ekkert okkar getur orðið réttlát fyrir okkar verk. Eina von mín, eina von þín, þegar við stöndum frammi fyrir Guði, ekki að vera svo gaurinir í Matthíus og Guðspjalli 7. kapla sem koma og segja, sjáðu hvað ég búin að gera, ég búin að spá í þínu nafni, ég búin að predika, ég búin að gera kraftaverk í þínu nafni, auðvitað fæ ég að koma inn, heldur áttu okkur á því að ég frelsaður að náð fyrir trú. Ég frelsaður fyrir trú mína á að Jesús Kristur frelsaður mín á drottinn og það ekkert annað sem frelsaður okkur. Þannig að við hoppum úr í Jesaja 53 í 5. versi þar og enn og aftur frábær íslensk þýðing á þessi versi en hann var særður vegna vorra synda og kramin vegna vorra miskjörða hekningin sem við höfðum til unnið kom niður á honum og fyrir hans benjar urðum við heilbrigðir. Nú ef þú horfir á aðra þýðingar á biblunni þá sérðu að flest allir þýða þetta ekki sem særður vegna vorra miskjörða heldur gegnum stungin fyrir okkar miskjörðir. Þannig að þetta er ótrúlegt þetta þema að þessi Messías sem mun þjást, hann mun þjást á ákveðin hátt, hann mun vera gegnum stungin eins og kemur fram í Sakaría 12:10, eins og kemur fram í Jesaja 53:5 og svo fyrir að ítalegra í það í Sálmi 22. Það að gegnum stungin á báðum höndum og báðum fótum. Nú, svo fyrir við vers 18 í Sálminum, ég get talið öll mín bein þeir horfa á og hafa mig að augnagamni.
Hvað segir þetta okkur? Hann í litlum sem engum fötum. Annars væri ekki hægt að telja þín bein. Það væri þannig sem að crossfestingar myndi eiga sér stað. Hann, þeir sem voru crossfestir voru annarkvort algjörlega naktir eða í mjög litlum fötum. Svo kemur meira fötin hans bara í 19. versi. Hann með útþanin brjóstkassa, útþanin rif, þannig að hann sér beinin sín. Í 19. versi þá segir hann hér, þeir skipta með sér klæðum mínum og kasta hlut kirtil minn. Nú að þú pælir í þessu, lesum við einu sinni enn. Þeir skipta með sér klæðum mínum og kasta hlut kirtil minn. Eða þú pælir í hvað verið að tala. Þú, veist, það er þú gæti sagt, er þetta ekki svolítið mikið mótsögn? Veist, hvort eru þeir að skipta sér klæðum þínum eða hlata kasta hlut kirtil þín? Hljómar eins og það segir annarkvort eða. Hvort skiptið þau kirtlanum milli sín eða kostið hann? En útskýringin kemur fram í nýja testamentinu, það sem Jóhannes skrifar crossfestingu Jesu Krist í Jóhannes og Guðspjalli 20. kafla í versi 23-24. Hér segir hann, þegar hermennir höfðu crossfest Jesu, tóku þeir klæði hans og skiptu í fjóra hluti og fekk hver sinn hlut. Þeir tóku á kirtilinn, en hann var saumlaus ofan í eitt ofan frá og niður úr. Þeir sögðu því hver við annan, rífum hann ekki sundur, köstum heldur hlut hver skuli fá hann. Þannig að hvort er það? Eru þeir að skipta með sér fötunum hans eða eru þeir að kasta kirtil hans eða fötin hans? Svar bæði. Þeir eru að gera bæði. Og við förum í vers 20-22. En þú, ó drottinn, verið í fjarri. Þú styrkur minn, skunda mér til hjálpar, frelsa líf mitt undan sverðinu og sál mína undan hundunum, frelsa mig úr geni ljónsins frá hornum vísundarins, þú hefur bænheyrt mig. Nú, fyrst var það, hví hefur þú yfirgefið mig? Og nú hér í þessu vessi, þá byrjar að taka beiju. Það að segja að þú hefur bænheyrt mig. Hann er skilin eftir tíma, hann þjáist tíma, hann deyr, en svo byrja sálmurinn að fjalla annan hlut. Og hér tekur upprisan við og hvað upprisan gerir. Þannig að við lesum áfram, 23-25. Ég vil kunnkjöra bræður mínum nafn þitt, í söfniðunum vil ég lofa þig. Þér sem óttist drottinn lofið hann, tegnið hann, allir niðjar Jakobs, styrkið hann, allir niðjar Ísraels. Því að hann hefur eigi fyrirlitið né virt að vettu ég neyð hins hrjáða og eigi hulið auglit sitt fyrir honum heldur heyrt er hann hrópaði til hans. Hverjir eru hér að lofa? Ef við pælum aðeins í því. Þú veist, það hefur verið að tala bræður mínir, Ísraelsmenn, allir niðjar Jakobs, allir niðjar Ísraels, þannig að hér eru Ísraelsmenn að fagna yfir því að þessi maður sem var búið að leggja niður í duft dauðans er upprisinn, hann leystur upp, hann var þjáður tíma en núna lifandi. Svona við höldum áfram það að vera að tala hann gyðingarna. Gyðingarnir eru að lofa Guð fyrir það sem hann hefur gert í sinni sínum Jesu Krist. En svo færum við okkur lengra, við höldum áfram að lesa 26-27, frá þér kemur lofsöngur minn í stórum söfniði, heit mín vil ég efna frammi fyrir þeim óttast hann, snauðir munu eta og verða mettir, þeir leita drottins munu lofa hann, hjörtu yðar lifni við að eilífu. Tala um eilíft líf, við höldum áfram, 28. En endimörk jarðar munu minnast þess og hverfa aftur til drottins og allar ættir þjóðana falla fram fyrir augliti hans, því að ríkið heyrir drottni og hann drottnari yfir þjóðunum. Nú eru allar þjóðir komnar inn í dæmið. Þetta ekki bara lengur gyðinganir, þetta ekki bara lengur Ísrael, þetta ekki lengur bara niðjar Jakobs, þetta eru allar þjóðir komnar til þess að lofa þennan mann sem var þjáður, sem var fyrirlitinn, sem var drepinn. Hver getur ímyndað sér annað atvik það sem einhver myrtur á svona hróðalegan hátt og það kallar á eftir lofgjörð frá öllum þjóðum jarðar. Er einhver annar í sögu mannkynsins sem þetta gæti verið að lýsa? Getur þú ímyndað þér hvernig þjáning einhvers getur kallað á lofgjörð allrar jarðarinnar? Fyrirlitinn maður, þjáður maður, hataður maður, krossfestur og pyntaður maður og núna tilbyðin af öllum þjóðum jarðarinnar. Hvernig getur einhver verið stungið á fótum og höndum án þess að vera krossfestur? Er einhvað annað sem kemur til greina?
hefur einhver lent í einhverju svona steiktu slysi áður, það sem hann náði einhvern veginn að fá að vera gegnum stungin að báðum höndum og báðum fótum aðeins að vera krossfestur. Hver er tilbeðin eftir að hafa verið opinberlega niðurlægður, pyntaður og drepin? Hver er tilbeðin sem að gengur í gerum það? Það passar ekki neinn annan. Það passar ekki neinn annan í mannkynsögunni heldur Jesu Krist og við höldum áfram. 30 til 31, eða til 32 og við ætlum að klára sálminn þannig að við náum að klára sálminn í dag og við ætlum að fara í Jesaja 53 í næstu viku. Já, fyrir honum munu öll stórmenni jarðar falla fram, fyrir honum munu beygja sig, allir þeir er nýja í duftið, en ég vil lifa honum, niðjar mínir munu þjóna honum, komandi kynslóðum mun sagt verða frá drottni og líð sem enn er ófættur mun boða réttlæti hans að hann hefur framkvæntað. Þessi sálmur passar ekki við neitt atvik í lífi Davís. Ekki neitt. Það ekkert atvik í lífi Davís að sem hann að þjásta á svona gríðalegan hátt. Hann aldrei stungin í gegn á fótum og höndum. Hann hér að tala afkomandi sinn, Jesu Krist. Davíð myndi aldrei þjást og vera deittur eða fyrirlitin og svo upprisin. Hann mun lifa löngu lífi og svo deyra. En eins og Davíð stóð einn frammi fyrir Goliat og hann barðist, hann var einn maður en hann barðist fyrir hönd þjóðarinnar Ísraels, þannig myndi annar afkomandi hans standa frammi fyrir syndinni og berja spardagan fyrir heiminn. Hann er einn, en hann er að berja spardagan fyrir marga aðra. En ólíkt Davíð, þá var hann ekki bara að hætta sínu eigin lífi, hann gaf sitt líf fyrir okkur öll eins og hann sagði í sínum eigin orðum áður en að hann dó og við lesum það í Matteusarguðspjalli 20. kafla, versi 28 mannssonurinn er ekki kominn til að láta þjóna sér heldur til að þjóna og gefa líf sitt til lausnagjalds fyrir marga minnst ótrúlega gaman að skoða spátumarreikningarna, minnst ótrúlega gaman að skoða spátumarna sem eiga til komu Jesu Krist og hvernig þið passa fullkomlega við komu Jesu Krist. Og mér langar að eyða næstu vikum í að díla við spátumarna, ekki bara spátumar sem eiga við komu Jesu Krist, heldur bara spátumar líka sem lýsa mannkyns sögunni. Þegar þeir eru skrifaðir þá lýsa þeir atburðum sem munu gera svo næstu hundruðum ára og við getum horft tilbaka. Eins og við erum að vinna okkur í genum Daniels bók okkur núna, það er 2500 ár síðan þessi bók var skrifuð og við getum horft tilbaka á það sem að hann sá í spátumi, það sjáum við sem sagnfræði, ótrúlegt og sérstaklega þegar við erum að tala komið Messias upp á ár og eins og sumir vilja telja upp á dag, hvenar Messias mun koma, en það sem er gert oft, að þegar við förum í spátuma og þegar við sjáum að þetta er ekki bara spátumar eins og fólk notar vanalega það sem er notað voru svona opnar setningar sem að fara ekkit mjög mikið í details hvað er að gerast heldur lýsir bara mjög ítarlegum hlutum eins og að vera gegnum stungin þess, það er ekki bara að tala að koma eitthvað góðum maður og dó, það er fara hvernig hann dó, þess, hvernig hann var niðurlæður, hvernig hann var á opinberum stað, þetta var opinber aftaka, hann var gegnum stungin í fótum og einn rabbini skrifar að þess, hann veit að þetta er verið að tala eitthvað tengt við, þess, við lásum ekkit við í þessu og ég held að það eigi við orminn því að þessi ormur, þegar það segi ég maðkur en ekki maður, þessi ormur var þekktur fyrir það að klifra upp á sérstakan við, sérstök tré og þar myndi hann fjölga sér og annað eins, þannig að ég held að það eru rabbínar sem að horfa á þetta, já þetta tengist einhvern veginn við og gegnum stungum og annað eins, þannig að þetta er ótrúlegt og ég bara hveti til þess að hafðu fulla trú á orði Guðs og ef þú ert ekki búin að snúa þig til Guðs, snúðu þig til Guðs. Hann veit allt sem gerist í þessu lífi, hann er við stjórnina og sama hversu mikið kaos er í gangi í lífinu þinn okkur núna, þá veit hann og hann er megnur, þú veist, hann tekur krossin. Hugsa þetta, við erum með hálsmenn sem eru kross og í eyrunum sem er kross, við erum með tákn á kirkjunum sem er kross. Ég held að var C.S. Lewis sem sagði að krossin var ekki vinsælt tákn fyrir að allir þeir sem voru búnir að sjá krossfestingu eiga sér stað voru útdauðir.
og það er krossfestingar voru hryllingur. Þetta er pyntingatákn, þetta er pyntingatæki. Guð tók þetta pyntingatæki og núna fyrir kristnum, mörgum miljónum kristna og alltaf heim, þá er þetta ekki tákn upp á pyntingu eða ósigur eða fyrirlitningu eða dauða. Þetta er tákn um eilíft líf og það sem Guð hefur gert fyrir son sinni Jesu Krist. Þannig að hvaða aðstæðum sem þú finnir þig í, þú mátt vita, það ekkert er Guðum megn. Hafðu trú á hans orði, hafðu trú á honum og ef þú ert ekki kristin, gerðus kristin. Játaði Jesu kristin trú, það er búið að tala um hann löngu áður en hann kemur. Bókstaflegt dagatalið þitt snýst um þennan mann Jesu Krist sem að fyrirlitin og pyntaður og drepin og nú tilbyðin af öllum þjóðum. Bókstaflega tímalín okkar skiptist fyrir Krist og eftir Krist. Hann er miðpunktur tilverunar, hann er miðpunktur dagatalsins þíns allavega. Og ég segi, ef þú ert ekki búin að játa Krist sem drottinn og frelsara, gerðu það núna. Því að hann hefur komið, hann var þjást út af því að við erum öll búin að glúðra. Ekkert á okkur er nógu gott þess að komast inn í himnaríkinu og ef þú reynir að réttlæta þig fyrir eigin góðverk, þá mun það ekki ganga. Þannig að hlauftu í faðum Krist, gerðu hann að frelsara þínum. Gerðust fylgjandi Krist. Allavega. Þetta var Salmur 22. Takk fyrir að vera með okkur í dag, ég vona að þetta uppbyrðu ykkur, þetta uppbyrðu mig ótrúlega að fá að stúdera þessa hluti, en Guð bless ykkur og sjáumst í næstu viku.